Éireann líon lumanis ó bheith feirste tá Ó Néill Ceannasaí Rannóg na Nuachta I Raidió Fáilte. A ón fáilte go dtí an fearr? Gur mai gur a garan. Okay, ón bhí an lá fótála do Olltoghchán Westminster fitas an 90 le déanaí agus Olltoghchán stairiúla a bhí an Thuaisceart Éireann. An féidir acu a thuirtún faoin na dtorthaí is mó agus is simúla a Thuaisceart Éireann a hit amach? Well, is dótha gur an rud is suntasí na gurúas agin gurúise go bheith stairú gurúise go bheith difriúil mar bhí ar lead cuaig siachan a rúmaidin áras fadú dómh agus húhan an che bhí garcar deirtíh gurú achgin a deadú ahrú ó híomh a féisire a Westminster agus in sa deireadh tháinig an túr chun tairngaracht agus bhí go leor athraithe. Is dótha má arcan tú is dótha ba farste an mór scíal cibé dói arcan tú ar techan is na sé chundé mar sé an cahar is mó agus an cahar is mó stadis agus mar arcan tú bhil farste an scíal is mó scíal dramadúil ar a Land Valley na den ciadur le ciad bliana nuas gur minlach atá ins na hen tachtaithe ag ceantar bhil farste ag level Westminster. Ribh seo bhí trí féisire acu Emma Little Pingeli, Nigel Dodds, Gavin Robinson, agus ganach duna bhaineach sin fion sin Paul Mosky in Iarthar Farsha. And Iri Shaw, bhí sé gona bheith ionach Jacker ag Emma Little Pingeli, agus ag Nigel Dodds, a bheith cosint na siachan sacusin. De heribh gurú an cógúlaíocht na ginne leidir go mai, cheas sin fion siar in Thuaisceart Farsha, cheas and Thuaisceart Farsha cheas an SELP share agus dag sin gurú iarthaí leidere ag an SELP agus sin fion in Thuaisceart Farsha bhí an bua bhí ag clár hana bhí sé comór sin sí mar hart fa 7,000 jeag de farraspar aki ar an darna dana Emma Pingeli is trascart a bhí a géis sin a Thuaisceart na cahar bhí sé wad níos congri ag in sa jury bhí hart fa ga bhíle the forest war ag John Finucane haar Nigel Dodds agus ní rudini dram leis a bheith comórsin fi dini dram le bu major couple of kiad agéis. So is there gurú toru ar an cógúlaíocht ar son fannach san intas arpach gur sin cógúlaíocht a bhna sin fion agus an STLP na glasi agus cargur am eile mar sin bhí sin ionach táhachtach insa techan am ó farste go háirithe. In sa tíchan eile Jerry leis an DUP an siachan a bhaine cynneal sin Gavin Robinson ach bhí farraspar de 8,000 aige tá farraspar aige an 8,000 is 8 mar sin is urthbhil farsa an átas leidere éon tachtaithe insa Thuaisceart agus an átas leidere má farstaíad go stairúil tá sé an éis ina ceantar imimeach thugad leis go ceachtar den dábhhealach amach an seo mar sin níl áitir bí sábhailte ó híomh Westminster ag na hen tachtaithe má farsta. Tíbh muidebh farste is dótha gur na scialtaí is mó a bhí a géis na fiabhal áitir éirí le colm ísúid a bheith tógal ar éis an siachan den SDLP ó dhin féin. Harry sé thrascar sé a rístella, thrascar sé ar lísa macallan ó dhin féin, rístella har fa 7,000 jeag de farraspar aige agus is ceolnaí mór é sin mar a cahar gera ma tá an SDLP le teacht ar éis caiise déanana go mai a cahar gera agus nuair cail siad an siachan sin gabhlíon ó hen híldíní well sin a rístella sin Jerry leis an SDLP cail siad trí hiachain Westminster an fihis a 7 cail siad an siachan in dira an áit a bunaí an SDLP agus híldíní well sin Jerry ní bhaingur hanig siad a réis ach dógur siad an teacht a réis sin có callanach agus có facalach sin is go daine ra wow tá SDLP a réis tá sé réis go tréan agus an ceann Jeranach a dhéanam méid tagart dótha na sin Stephen Farry in sa dún thuí agus is átí seo tá ionta táhachtach mar tá a bhhad níos mó airdir an dún thuí mar le fiche bliana nach mór sí Sylvia Herman an 10 gu éon tachtach a bhí ag asíonta leis an DUP ag storm ag Westminster agus TOE mar éisiire don dún thuí fi sin sin na 9,000 jeag a nuas
buine siar digini nar dógar sí goróisi lehéirias ach hí dream leis gomhaine an DUP an Ceannasaí sin ach ní mar sin a bhí agus sé bhí géis na gur an bua agus go forasta bhíne ag Stephen Farry las ceanara fartí an Comhaintis an Alliance agus ma bhí droch ihe gan DUP am mal farste hí ihe tobaisteach acu sa bhéidir nar iarló go fiú Ceannasaí a bhí siad an aim is bhí ahandan ag túr go muna ré ach ní ru an tiide lo an Atcherby an iri seo cail siad féisirí cail siad vóta cail siad takeíach so mas é an mórlína ceanlína a bhain a sé an DUP tabaiste a bhí an dáfasan. Agus inis mar dúirt don céadúir tá níos mó feisirí Westminster ag an ag Sinn Féin agus an SDLP ná mar tá de éintachtóirí tá sin sort dochreide céá starlas atá sé nach bhfuil? Tá agus níl mar is prúses é seo ag tarlahaint le blianta anuas agus bhallach an DUP de herfa gurú sé abal de tromlach a ail a ríist agus a ríist eile cog sé an chuirse cumar an scíal gurú sé ag stoppaid don tiide ach má arcan tú mal farste mar hapla fihas a héineag sílam gur bheith an ciadar gur irí leis na nationtóirí an tromlach a ail agus tá siad ina dromlach ó hen a leid le takeíach don fartí an Comhaintis agus minlach atá an intaktathe an mal farste an sa cóirle an seo ó fihas a héineag nó mar sin smuintear sin mar dúnsa ba farste táhaach a sé an cethir is mó status is cethir is mó ó híomh status politual de is minlach iad le hen taktathe sin le 8 mbliana anis ó híomh an channel de ag an techan channel Jeranach hí an cóscóir a bhag nóir idir Sinn Féin agus an DUP den céadúr ó bhí an channel an hí an lín féisir a céarna nach mór ag an DUP agus ag Sinn Féin na sin dochreide agus fiú an DUP dadhí siad hen gurú sé gur bhuiile gur lá tobaisteach a bhí an de aontaktathe gurú siad có level le Sinn Féin ó híomh takeíochta de in sa channel agus an hala le cethir go má farste mar sin is fís a seachtaíag hí Sky Tuaisceart Westminster ag an DUP mar dúir siad arc tá muid ceilú caiimiid goráis ag Westminster agus rátas intach leidir a dhéanú gur muideanna an tromlach go fáil Jerry lo an fihis a seachtaíag cail siad sin ag an Tuaisceart a bhí an ar na bhailmh agus fágan sin gur sin bar maise ar an fróses atá gáil le bliantaéis tá siad in na minlach a cethir bh farste tá siad in na minlach tá siad ar cool level le Sinn Féin in sa channel agus tá siad in minlach ag Westminster agus ó híomh an buile sacólaíocht a bhfuil sin ar bhaintear an DUP go háirithe tá sé deachar sin a bheas go fáil. Agus tá is gom gur dúirt Arlín Foster go raibh sí sásta go bhór an DUP níos mó vótaí ná Sinn Féin san umláin sa Olltoghchán Westminster ach níor theas Sinn Féin i dtimpeall trí tógceantar ná theas? Tá sin fér ach during an DUP níor theas siad in Tyrone agus tháinig an tíorthóir Tom Elliott hannig sé for congar keige shacht vota de bheith togel an Ceannasaí ó híon féin so be ahandram ag géiríonn léwas far a chur an scíal dá fartí héan agus má argan tú go fuair chuí seachar an rud tá figurí an agus tugan na figurí an scíal ó híomh an SDLP bhí méadú de trí fan géad ó híomh fartí an Comhaintis agus iad in na búteí gan daidir bí go bheith critir agus an tú le a bhas Cur siad in 8.8 fan géad lena vóta. So 3 fan géad de méadú ag an SDLP, 8.8 fan géad de méadú ag fartí an Comhaintis. So an tíh eile an scéal mar arcan tú ar Sinn Féin, titim de 6.7 fan géad ar a vóta siúd, titim de 5.4 fan géad ag vóta an DUP. Ach má leon tú tíhtíad in na scéaltaí sin an alliance an drama sásta mar ní seo fás anna tá gceist
Stasiad as crimsa in sa techan Corley a bhí an mi Baltan an Mlena, mi Vehev, agus Jerry le Naomi Long, all vota a aisle gur Harry she ar column Eastwood an trio siachan Orbach a winch. So tan fuasha again farching cointis again a land, ta sé tarluint techan and ye techain. So Marcin Thomas a fakal Julus Lanunach fe vota of farching cointis. O heaven SLP in skill maski ni yarnsi garuintach in the techan Orbach, the yarnsi garuintach a techan na Corley. Marcin Hockerlov Ogurcha, Thomas Rice, Thomas Johnny Fear why. But it's Rodani here Tagash the Techan Westminster Chuffamage and Yanni Tico Mike here in the Techan Channel and Machanshaw. Sinn Féin Uder the Aku Gandar B. So she's in the Garkas Tachara V Drochechan Aku Yas, Techan the Corley, Techan the Horpa, V and Techan Tuaisceart Maski, V Titchimer Vota Techan the Corley, V Titchimer Vota Techan the Horpa. August Keger Irilo and Preve Hospor of Iaku Lena in Techan Westminster Shin a veg bunch Tuaisceart of Farsia Kerr Nigel Dodge as an Arab and Shin August Kale Shin Cudston Giamua of Ear and Party Ach Arish Figure Critcher Bia Usage into and DUP Tubush to the word Tubush to Ma Arkan to and Forest Bar Voti of Ignamur Fishery the Cudge and DUP ag Westminster Ian Paisley Hitcha Vota Kega Fungate Kyle La Cudge and Trumlock of Iaga Arkan to Gavin Robinson Kyle Session and Ervo Farsha Kyle Session Bugnock Shaft Mila Vota August Encounter of in a Bunach Shaswak again DUP Tasha Nation Encounter Emalak Jeffrey Donaldson Hen Nifu Forest Bar the Forest Bar Ulwar again Tom Jernach Tom Forest Bar Chin Tichi Askinsa August Neil Aga Harfa Kuig Vila Devota Brescia Irher and Cointish Soraka Eastwood August Mark and to Jim Shannon Tan Shin the Blinty Fada Bunu Shea Vila Vota the Forest Bar Sagison Ma Arkantur and DUP Chifitu Gacha Chashid Avagno were Gacha Chashid Ger Hitch and Vota Ignadinia win Fian Tija Aganya and DUP and Irisha Nilan Leru Solish no Solis no Dohish again DUP Falahar Rinyish Gatana Rinyish Gofir Gona the rare Gak Kritcher August Tasha and Amaku Avretni Umlan Yanu the Philomak Kawil Shedaka as Malantuna Paprin Shaw Malantun Belfast Telegraph a Vienna Takugum and Ecclesian DUP we have Galore Kashna Ed Curran and well Vienna Agohor and Telegraph Attire Nadinius Udrasi the Lordsfin DUP and H Church Eisen Tobash and Rudata Gash Church Tasha as Jagualish and Pobble Yashi at Agenya I was Kango she had a hand like and dram is Fudja or Yash Egan Farchi Kimadak the Locked and Ratamak da Crui Church a Scarshi at hand o Intaktia Boga Institutgard Scarshi at hand o he have Kashner Rose Posu in Inskana August Arrers Church a Kashi at Avretnu Omlarianu as a Ra Kajay Mark Kanglin would hand see like a mainstream and Takti and ice. Agus near Yas on TUV san Olltoghchán Freshen so verk Fager vet sween of Goverk dtorthaí níos fearr and DUP Freshen the Varshin. Sin fear agus gan deidir bí is caiú gcónaí agus Jeremiah gcónaí ach tá sé fear tá gach techan difriúil bíon céisne difriúil an tosaí agus agus sé techan Westminster an ceannas massa le bheith ag genú fear bhreithinis go a hílan an pobl mar first past the post atá níl ach fóta bhainig daoine agus bíon axagéist agus in édómh an axa dhéanú gur sin níl éon réa eile acu níl sé ionach forstanach le bheith ag más an leidireacht atá ag party de riamh agus mar dearmsa ma tatu egol ag an channel ma tatu egol ag techan na Corley agus tá onadiacht ceanmhar agéis so proportional representation agus bíon a wad níos mó seans ag na partithe baga agus ag iarthuirí maithe in sa cantar fiú a gnne partithe móra Jenny sé go master mai so
is Kenyo is Techan or Leitha Gage the Westminster, Bidger Techan special the Marialler and Case and Vratamach the Veg Immer Chunacher or Valak Nakmian and Cashin Huntosi de Grach. So near Cordoin Bidger Bariak the Lay was Dachon Acne Yarn and DUP Guru Wai a Dechan the Corlium Lina and the Yarnchi Gumwai a Techan the Horma Tashirne Ave and a Techan Tobish Dachak Techan Westminster. August Jerry Dinner Vilat. Few mask and gra winter in tak Jerry Goel and DUP and East Bree Mariala and Scannel Liga win la RHI August there then Tuaisceart Shinnig tacht on Tossi in the Nuavlian August a restella by Improct the Agashin and Farchi where Tadram the Kainu of a Janta or Rinston Adinius I hand this a Farchi so an arm intak Duchlonach the and DUP hard drama be Ella Folaher. Agus tá 5 in a war ag Ian Paisley óg freisin nach bhfuil? Tá ach a rís eile níl sínteach sillir go déan seasamh tá siad gcuir an darna fisar hana bheirsú le Westminster hug Arlene Foster sin le fis but usually Ian Paisley hen a dhearbhú gur early tá an sin gur hen sé go bhfuil sin ag tarlahaint so níl muid a gahar bíní sillir a sin go fáil. Okay, just ceisna go eile ón solar leathan méidir rug a caint faoi like just an am seo tréis an Olltoghchán. Bhfuil mór an seans an hílann tú sa céad Olltoghchán Westminster eile go mé marga ag Sinn Féin agus an SDLP formanach agus tíreán has like bhí seanna gear idir an Sinn Féin agus UUP cúpa seachtain ó hin like céige seachtain one ró an SDLP ag seasamh sa cantar sin is léir capan sé go bheith sé wadís éasca ag Sinn Féin chun an síocháin a bhuachan you know tá an tucantar sin anna imimeach nach bhfuil? Tá agus bé dhearthaín well chuid is módan an bé sé imimeach a Hardeag Westminster sílan gur an béidir an foinse lathnú amach baganín sílan go mé an dáfhartí ag ar go dé mar a ddíirí lo in Thuaisceart agus a Tuaisceart fan farste. Níl sagam for manach tíar ón mar sílan go sílan sin féin go digló sin a winch pugban ar hachtiach an SDLP. Níor seo an techan a bar dómh a bheith ag gul a gul ré ach sílan go méid siad muíach go deochar lo deanú níos fearr an céad ar eile go náda hid siad a bhóta sachu mar bhí go leor dús an special day ag buint leis an ceann seo. Ach ma bé an SDLP agus sin fion birch ag arc ar an taithe a bhí acu a Tuaisceart agus Thuaisceart fan farste rubber corrint as ormsa agus fuair seo bhaintear an SDLP agus bhaintear hin fion birch a Tuaisceart fan farste debrí an dá drám ítach maile na céile agus bhí anadíthe de chuid an SDLP ag chuidú le bhaintear sin fion le golamach ag gantrathe béidir a méo an SDLP níos leidir an agus a bheith ag deanú a cas de Guinea and a Conian sin go bhí an SDLP ag chuirniúil takeíon muid le John Finucane. Leis bhí sin níos fosa acu takeú le John Finucane le Jerry Kelly a ro culra aige leis na triblogy agus a rare. But chuir sé iontas ormsa go raibh level an comhibrithe idir an dáfhartí ionteach leidir a Tuaisceart fan farste. Níl mé comhcinse bheith Thuaisceart fan farste sílan go raibh sé go raibh comhibrit go maiad an ach sílam a Tuaisceart fan farste go raibh sé level ionteach agrithe hanna galbun McGuinness amach ar éisiúid an counter George look you know they may say votal the John Finucane but Cordigini votal the John Finucane hanna column Eastwood amach dúirt sé faoi go probably the male session in the Coney Tuaisceart fan farste go votal sé the John Finucane so sílan go mé dáfhartí ag más sin agus a rá anjiglan coibrí anna níos mó amach an seo agus cinse má farste níl agan dé mar a ibrithe sé an áitina ar nós mar manach tíarón mar sílam mar a dearmh sa go greideann sin féin go jogaló siochan sin a bhaint gan takeíocht an SDLP. Okay, leanmuid a roig. Cad atá tarlú Tuaisceart Éireann inise ón ó thaobh na barthe de? Well, tá brú ar na mór fartíthe go háirithe a bhíise ar hála ag Westminster tá brú ortha bheith teachtar choréiteach leis an Channel a Horteráis. Ar bhela ionach practical tá
DUP beidir faoi bhrú níos múna dramar bí eile mar Abraham tá Nigel Dodds gan ardan anis agus seo duna a bhí gobunach an na ceanara ar an farsi na ceanara ag Westminster is jury go Lordini go sin na ceanara a bhírinne ar an DUP ó bhí gavi is a sé hEoghan agus an éisníil an ardan aige agus sin duna a dhíine is stúma is irimúla in sa farsi agus níl incur aige in sa farsi ag level mar onadí publi so bei brew breisha in DUP an tardan breisha a hortdo Emma Little Pengeli mar a gearna dena de realta in safarchi níl an spas an dísa a Labhair na hura agus bei sé a gin channel horter ar eis ar wahil sin a bhain Achlin a caisin caiisi an channel ar horter eis an channel as féim le gavli a go lei a nuas agus tá sé jackar ag an farchi a bheith ciniolt a cod onadíthe publi gutulation farchi iad a cinneal focus ar an obair atá le Jenny agus ar air. So níl sin a man na cuachta ag Westminster níl siad táhaach ag Westminster níl antú acht féisiire a wadwad níos snú na costan na partíthe eile. So Neil Boris Johnson ag breisin a gas le bheith rálo ó ar bhaile of hospital nua an arthar farste ar bhaile of codú do long flús na Rutherby mar sin níl an cuach sin acu inéis Neil a Westminster party eile an sin so caihi siad a hort chun tosaí a bhfuil siad an táhaach a bhfuil an focus agus na man commerce a ddíiristeach orthú sin agus an cuacht acu so bei siad ag breisiún a gas leis an channel a hortaréis. Sin fion tá ag deanú go méid sin fion a bhac leis an channel a hortaréis mar go dtigann siad ó híomh cuasaí leis agus ar caihi siad cuacht a bheith acu. Ach leis an éireann ará cé go bhfuil a chud tacaithe ará go gaiith siad an channel a hortaréis. Tá agan go bhfuil taobh siad hen féin druggle ar muintir hen féin ar na buil. Níl siad dígu seach fa storm tían siad gur an tam dearnach gur éirí leis an DUP an rud an bhuiiliú a fadalú dhéanana jackar acu agus is trid léithúil atá an ag géirí gro a dhéanana leis an DUP agus mar dúirsa bei Ceannasaí an taobh siad hen féin margheallar sin ach sílim go dtigann siad nach bhfuil de ré acu ach an channel a hortaréis agus féáil le structúr chuirsíos an éirí seo nach féidir leis an DUP frustrú mar a rinne siad an Tom Jerry. An bhfuil mé ceart ará go bhfuil seans má an go bheith teáin don Journal fógarthe an bhí sé hún? Sin bagid atá ag stadrún in na Bretagne Julian Smith as tá sé ag úsait sin mar earlis le tuairt ar na party a teachta éis anóid. Tan DUP tan SALP agus party an Cointis tá siad an ddígriseach fan channel agus tá sé ddígriseach fa techan a bheith an fásta mar deir siad an bhfuil rinne madíntaach mai ag Westminster agus deanna madíntaach mai techan an channel. The party an Cointis steering go bhfuil sin fear. Nu moet kinsiger early a ves ag an SDLP os caidín a bheith cuaramach nuair atá siad a rá mar deir siad be cuaramach an rud a bhhaid a Harlowint mar nuair a Harlíonn sé beidir nach an rud a Harlú tú a Harlowint ach a rud atá a géis tá an cuacht ag Julian Smith a dhéanú early tá sé gúsad sin mar earlis le bagar sé dhéanú ar na party hortaréis ach tháinig mu seo go minic san am a Jimmy sé an rud atá a géis is féidir reachtaíocht éigindálda a achtu ag Westminster a rá well very much sé seachtain eile donna ceintna nó very much gavi eile donna ceintna is féidir síniu ama a hort in sa cas is go bhfuil an cumar an scéal go mé ó torú ar na ceintna ach síniu ama a bheith an so ní chuirn as an airh in sa cas as nach mí an córéiteach lua in na ceintna tá siúlaigh stormint gur hocaí siad ó bei síniu ama sé seachtain eile le go ré so Hockerdog go mé ó techan an tá cuacht ag ar an tríláideag de bhí anar man bhfuil an rud ag bogu go nabre sé techan tá sé ag glóirte an cúglas fihe de bhí warta in sa cas is go darlathú sin go mé ó techan channel a mí warta an ach tá a héan an áras go darlathú sin siadm gur sa cas is go bhfuil dul an tosaí go dúir siad síniu ama seachas a bheith dul chunne techan channel a skillsún na party hin níos mó agus ardú an imris agus an nibs an all etri agus nach mé ó beidir in a codú mátá a géirí córeteach a
Okay, on constructed row, you're an ogilv. Last with then chance go well chance on go make tell content journal focus na me Tom Macron. Only Faydruchty Ella dar lata McCord dune si yeshkart to vet notice fui modular corsi politic de Tuaisceart Éireann sa me Tom Macron. Well, tá sé Jackar echo go bhfuil leon rud eile seachas go dtíreach an channel agus an bhreatamacht agus ar nói tá céist an bhreatamacht a ling go fáil níos dhéana go láthraí mórin. Bes iontar simúil go dé tá tarlúint is síl an aontaachtaí a bhírinne níos mó na dramar bí eile láthar na thura. Dúireach rivan techan an sin bhí factas i gcáil maidir le tuaireann an mhuir éireann. Sin mar acin aontaachtaithe an toirí a bheits ar an plán an takeiste tá chutha an tosaí ag Boris Johnson agus tá caiinteán fa tuaireann an mhuir éireann. Bhí sreid de channel slogí agus teach le céile acu agus cuds na díaltarí paradhíleata ag géirí a bheith ceangal leis an acta seo agus iad ag géirí a thocrú go déan factas asúlaíochta nó civil disobedience at Jaiglo occur bun fecal le Currashack or plan Boris Johnson. New change auxiliar car rahishid le Ceannasaí. And will in DUP a goal níos mó intrusion. No will should a goal a Venus and Tory and Satechan and will should a goal a hen Gary or Hule o Enrod and Tortshaw. Neil Sagam tan Tord Oristock was rinsed in the Canary or Nord Oristock Kango cha Foster leis and factor shot. As uliachta seo agus tifanmuid an bhfuil sin a go bailún neart nó an bhfuil sé imithe margheall ar an toirí techan ag an DUP. So sin ceann ruí ar gasúil a cenealt ar agus a rís eile má tá an tordóiristeach agus díaltarí ag géirí tionachar emergency réimse politual go dé ceolíonn sin donna caiintena agus an DUP an seaú a bheits acu instant caiintena nó gan deidir bí cógéalú a dhí le go jockey na caiintena aráis. Ar an taobh eile an scéal cetharsúil a ceneal ar an actas atarsúil ag leithéidí an drám dearg tá siad an bhí siad ar an bhailmh món léirsú ag stormint agóid ag stormint agus tá siad ag bart ag rudaí eile so bei siad in na géirí céist ach na géige a ceneal tá tosaí ach is dótha an rud a bhfuil achan denna caiinte dú den seo bug ar sin ar fáid na an géir céim sa choras Fáilte an géir chun sa choras Fáilte atá chomint cuds mhór na bheits ag titim amach ó híomh na políteachta. Muna dig le polúirí sin a réiteach ici siad go dtír cibéir a bhíon techan an tuigeann siad sin tá sé ar an céist is mó atá na man commerceid an seo le seachtain dhéanús agus gan deidir bí an gheimhrú bíon céist na Fáilte go mór an tosaí agus bei sé níos mó an tosaí na aon céist eile ag dúirí na bliana agus isteach an sa bblion nua tá amach roiin.